Every group of friends get Dobraye o. Every community, every family get Dobraye. Who be your Dobraye? Broke and proud. Okay, me, yeah. Out of Rayo. Same car. Hey, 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 hey! I dey talk to you. Pass here, come this side. Where you? I dey talk to you. Come this side now. Yeah, I dey talk to you. You no dey greet. Wait, as you pass, you no fit greet. You no fit say, "Ah, GM, good morning." Amen. Wetin be your name sef? I dey talk to you. I dey talk to. Wetin be your name sef? Even the owner of this hotel, when he pass, he go first wind down, say, "Ah, GM, good morning." Now you no fit greet. Na me dey talk to. I dey talk to you. I dey ask you, wetin be your name? Mene Dobraye Akpos. You no know me, abi? You no know say na me be GM for here. If you dey pass, you go greet, "Ah, GM, good morning." You go, then he waka pass. You just, I dey talk to you with your willy willy bia bia. You no fit greet. Oya, oya, greet me. Greet me. Greet, say, "Good morning, GM." Na me dey talk to. I say, greet me. Greet. Good morning. Good morning. How are you? So why you dey come late? Eh? Wait. Na you I just greet. So I no reach to greet. I just greet you. I no reach to greet. You know who I be? GM. GM. GM for this property. Na me be. Abe. Abe. No warn me. Abe, na God you. No warn me. Abe, na God you. No warn me. I just dey suck. You dey sat sat. When you come, when you come, you just dey talk to me anyhow. Who he be na? GM. You know me? Who he be? Who he be? Na me be GM for this property. Who are you? Who are you? Who are you? You dey search for me. This GM work, eh? I don get 10 years experience as GM. Abe, I go punch you die. You dey mad. No, no, no. You know me? Wetin dey worry you now? You dey warn me? You dey warn me? Abe, na me dey, na you devil send make you come spoil my work. No warn me o. If you dey, no, I said no warn. I go punch you. If you try that, be like this one na community, I get pride. See where he dress. First day wey he come work, he dress like this. Even the person wey get this hotel, the owner of this hotel, when he dey come down. Abe, if you dey talk, make you no dey near me. Dress, dress. You dey mad? You dey challenge me, abi? No, no, no. If you try that, no dey warn me. I dey tell you. Go, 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 go. You dey mad? Who? Na me dey talk to. Try am na. Try am. If you stop me again, eh? No dey warn me. I go sack you for this place. Bet me. Bet me. You go sack me. No, bet me. Me, I go sack you for this place. You go sack me. Never. Na you devil say make you come stop my work. I dey rush go work for morning, morning. Na you dey come stop me. No dey warn me. You be winch. I no blame you. Come late tomorrow now. Anything wey devil dey do, I jump pass. Come late. I jump you pass. Come late tomorrow. Whether I go open this gate for you. Come late now. I no. If you stop me again, eh, you go see wetin I go do you. Eh. Get out, no money. You no fit stop me. GM. Every group of friends get Dobraye o. My first place. Every community, every family get Dobraye. Obviously. Dobraye, what's your name? Dobraye Akposa. What is it by your time? I no get watch. Are you supposed to be coming to work by this time? You say na 7 I go come na. I said resume by 7 and you are coming to the office at half past 12. Who does that on the first day of work? 12 don reach. You are asking me. On the first day of your job here. See, this is a serious business premises. We do not play in this place. If I ask you to resume by 7 in the morning, you should be at your duty post at 7 in the morning. We will not continue this. Remember, you are under probation. I have not confirmed you yet. And if you continue like this, I will have to let you go. I no know say 12 don pass. For my side na to 7 o. To 7. I no know say 12 don pass for here. And that aside, why are you putting on an Etibo attire? I asked you to come with a corporate long sleeve shirt and black trousers. Na long sleeve, eh? See am na, na long sleeve, e long o. And na white long sleeve na, e long, eh? This is not a corporate shirt. This is a native attire. I don't really, I don't want you to give me problem in this office. See, this is not what we put on here. You are supposed to put on a corporate white shirt and a black trouser. This na corporate native na. Black and white. Na that long sleeve wey I say I get, wey I take go that marriage. This guy, I don't know. It's like you want to give me problem in this hotel. No, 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 no. We will sort this out later. Anyway, what we will do is I would allow you to put this on. Maybe by the end of the month, when you have enough money, you would then change to. E cost o. That's not my business. Yeah. But I have approved it for now. Since you say you don't have another, you can start with this. I would assign you to John, the supervisor. He will take you around and ensure that he tells you what to do. Okay. Esther, please let him see John so that John can take him around. I'll talk to you later. Okay, sir. Thank you, sir. Na white and black now. Eh? Person just start work. My side na 7 o'clock. How e take reach 12 for this side? The time dey different for world o. Na so dem talk. Time for Nigeria different from time for America. Na so e dey happen for Bayelsa. Apo. No be say I come work one day, dem say na evening I take come. Esther, how e dey be na? Abeg come show me my work. Food dey. I chop before I work. Fine girl, fine girl. My color, eh? You know say na black fine girl na. Say make I come tell you say in na African queen. How you even take enter here? Who you be? I be the new Akpos Dobraye na. Akpos. I mean, there's also employ na community house. Oh. They just employ you. So they tell you say na here be your office. Eh? They tell you say your office dey. Everywhere na my office na. Na my community. Outside everywhere. Na me dey in charge. Ma just say you just come new, so you no know say this area na Maggi na im get am. Ah, you know na Maggi. Wetin you do for my area? I talk am say e go sweet. I talk am say e go sweet. Based on say I be wetin? As e fine na. E go sweet na. I go sweet. Na that sweetness na e go shock you and you go die. Why you dey vex? Vex for wetin? Wetin me and you get? My own be say why you dey come my area? They employ you, they employ you say make you come here. You no know where your office dey? Ah, so that e go be friend na. We go friends. Oga, I no wan be your friend. I no wan be your friend. Friend go put food for my table. Or friend go give me money. Or friend go give me money I go use make my, I no understand. Abeg, abeg, abeg. I no want any friendship o. Oga, go face your work. They just employ you. Why you dey come my area now? Why you dey shout? Your work dey hard. Shout go where now? Shout go where? My work dey hard me. If na you, all these plenty things to work, you no go hard you. I fit dey help you. Oga, leave me. No, I no need your help. Sir, you come follow me, share my oga. I no go collect. Go your area. Leave me for my. Which kind person dey come employ for here? Ah, no wonder I no get house. People wey no get house no dey get sense. You just dey search anyhow. Dey search, dey search. Wetin dey search now? I just wan make we just dey do things. Broke and proud. Oh, it's like na wow. Ah, Estilo? How far na? Fine. How is everything? This one I came to my desk. Ah, okay, I wan just ask you something I make up because I no wan just believe say that person dey with us. I make I say ma come confirm na, you know na, know say get how some persons dem dey comot for where dem no suppose to dey, you know, like all those kind things dem. Abeg, we get any new person, like person dey craze or any? Craze. 'Cause I just meet one person dey craze o. Who, e dey with us or wetin? I told him to sit here. He no get money, he no get money, but Dobraye na man of two. So.